Vai Non lo so Immagino C3 tipo Divisione 3 C3 divisione 3 C2 scusa divisione 3 Perché ha detto C3 Ok ce l'hai? Ok vado io Ci stiamo provando però Io c'ero cazzo Ero quasi grand champion Alca puttana E son crollato Ok Vai ce l'hai? Oddio non ci credo Eh non ci sei fatto autogol Hai fatto un contratto di merda Mi hai spiazzato Ma che roba? Cioè non l'hai proprio presa Che cazzo se l'aspettavo? Ok Prendo il busto Prendi là ce l'hai? Ok vado in mezzo Ah la prende lui Oh non è vero Facciamo una serata in disco Io tezzi Guarda io ti dico volentieri Non sono un tipo da discoteca Ti dico la verità Cioè sarò andato tipo quattro volte Nella mia vita Però volentieri Per me Ci sta Una volta ogni tanto Però lo dici tu alla mia tipa Guarda Guardalo Che Gallo Signori Pro player Bello dai Mi è piaciuto Questo Poi ho sentito il bello Diceva Quindi Mi sono gasato Vai Contrastino Ok vado io Eh non ho busto Beh Bello anche da matti Quindi vado Proprio orgoglioso oggi Ci penso io Va bene Milano o Como Come volete voi Magari Guarda in realtà Ti posso dire una roba Secondo me Ah se vogliamo far solo noi tre Dove volete Se invece Porto anche la mia tipa Se invece porto anche la mia tipa A Como va benissimo Perché lei a Como Voleva andare da un botto a Como Quindi Ah guarda Andiamo in discoteca a Como Lei subito E io non ho busta Ok l'ho presa io Ma non ho busta Se invece vogliamo andare noi tre Guarda Per me va bene qualunque discoteca Anzi forse Guarda forse ti dico Forse addirittura meglio Como Ma perché Milano Certo è un casino Un casino enorme Se facciamo quelle tipa Devo trovare io Giustamente Zitra è calati pa Tutti fidanzati Tranne io Ah vabbè Matti Prima o poi Toccherà Quando non la cerchi La trovi Stavo in qua Devete fare il passaggio Venite a Brescia Al Circus A Brescia Brescia non è lontanissimo In realtà da me Non sarà un'oretta Secondo me Ho messata Circus Ho mai sentito Ovviamente Circus è il mio amico Dove sei tu? Io in provincia di Milano In provincia di Milano Comunque Il Posso giocare Lo sai che giochi Giochi sempre Ma In realtà Oggi Ti va male Perché dobbiamo Recuperare tutti I punti che abbiamo perso In questi giorni Che hai perso No Vabbè Tu è vero Tu sei sempre uguale Vabbè Potevi tirare Guarda Non ti faceva schifo Che ho perso Ero quasi Grand Champion Sono Crollato Avrò perso tipo Cento punti E quindi Oggi No Domani Sì Da domani Se recuperiamo Un po' di punti Volentieri Facciamo l'etrio Facciamo la serata A me va benissimo Cazzo guarda E' stato un peccato Perché Non so se te lo ricordi Matti Venom Te lo ricordi? A Luca Comics C'era il mio stesso giorno C'era un problema enorme Cioè io volevo incontrarlo Ci volevamo incontrare Grazie per avermi fottuto Il boost Ma c'era un problema enorme A Luca Per la quanta Oh L'ho tolta Ma c'è un coglione Bella Davi Grazie per il follo Ma che gol è? Cioè l'ho tolta E' rimasta lì Questa era facile Pure da tenere via Avevo paura Che arriva Vabbè Stavo dicendo Ah te lo ricordi Venom Ok Vabbè ma dai Aspetta Cosa dovevo dire? Ah ti ricordi Venom C'era un problemone A Luca Per la quantità di gente Non prendeva E quindi abbiamo cercato Di beccarci Tutto il giorno Provando a mandarci Un messaggio Ma io gli mandavo Un messaggio Tipo alle 10 del mattino Gli è arrivato Alle 2 del pomeriggio E quindi Non ci siamo riusciti a beccare Ma proprio per niente Capito? E questo mi è dispiaciuto Un botto Tira in porta Sei solo Ok Mi è dispiaciuto Un botto Cazzo Avrei voluto Ed è un botto Che mi segue Venom Mi seguiva su Youtube Mi seguiva su Twitch Ora Ormai non c'è più Cioè ogni tanto Passa Saluta Però mi faceva Un botto piacere E incontrarlo Però cazzo Ti giuro Anche la mia tipa Ha fatto Ha fatto di tutto Ha detto Eh si incontra È simpatica Come roba Mica non ci siamo riusciti A incontrare Una rottura di palle Oddio Oddio è fuori Oddio Sono accappottato Oddio No ha missato Tolta Mi balzo a terra Ok Cranks è arrivato Davi Ero arrivato C3 Divisione 4 E sono sceso Brutalmente A C2 Divisione 3 O 4 In una In una sola No Cioè in una sola giornata In realtà Ok Ora Fuori Bravo No mi è scliccato Va bene Torna indietro Vai Ok Ok Occhio Volo Eh non ho boost Devo atterrare Ce l'hai? Open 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 Che Aspetta che Oddio Me l'ha regalata? Niente Me l'ha parata Era davanti Alla traiettoria La tua Tipo è fissata Con Como No è che Gli era piaciuta C'è stata Non mi ricordo Se una o due volte Gli era piaciuta Soprattutto come Città Perché mi fa È una città Dove vai Tranquilla Per fare Tipo Shopping Ho detto Minchia A Como Vai a fare shopping Alla faccia del cazzo E lei mi fa Eh sì È che è molto carina Come città Poi sul lago Ho detto Va bene Ci dobbiamo andare Ci dobbiamo andare Una volta La devo portare Soprattutto adesso Che è autunno Magari è più carina Come Come situazione Tanto non è che vai A fare il bagno A Como Io non ho busta Anche io Cioè Guarda che roba Danco Ce l'hai? No Che cazzo sei tu? Un po' Ah ok Minchia Non ti vedevo Stavo panicando Adesso Sono rimasto da solo Ok Allora Faco Niente tua Facile Ok Buona È droppa questa Oh Danco Provo a bumpare Bampo Vai No Che sfiga Pensavo fosse Più centrale Ok Mi ha bumpato Torniamo indietro Vai Puscialo Puscialo Mi ha bumpato Fatto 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 Non ti preoccupare Ah no Ah me l'ha parata Fuck Torno indietro Mi l'ho bumpato No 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 Ok Vai Gol No c'è lui fa Vai No Non ci credo Mi ha messo fuori Poi se non Tiro di merda Dai Perfetta Perché cazzate Una volta che ho fatto Una roba Giusta Guarda Oh no Vorrei andare Tu ha questa Bravo Pincello bello Si alza No Non si alza Fuck Aspettavo che si alzasse Oddio Questa è tua Devi allungare No Toccata Ok Tu ha eh Controllala Vai Dai un colpo No Oh merda Ok Con effetto sonoro L'ho tolta Vai No non ci sei Pensavo ci fossi Palle e mezzo Non ho boost Arriva da te Minchia che brutta Ok Allungata Scusate Chat Ma arrivo Matti ho visto che hai scritto Ma Un momento Oh merda No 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 Scusami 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 Ho sbagliato Bravo Per vedere che aveva scritto Matti Vai c'è Tua di rimbalzo Ok L'allungo Lui va Vado sopra Ok Ci sei? Bello Bella sta partita Mi è piaciuta Mi è piaciuta Mi è piaciuta Mi è piaciuta No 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 Grazie.